Va ta wile ndzhaku na va ta fa. Good people, mi swi vonini, Papiki kona ka line up. We've got our beautiful sister by the name of Norman Roger. She's there as well. Abantu kani, I'm so happy hi progress ya mathikithi. Swi tikomba nga ku la ka ma ti 20 la ka loko ze ku ti 22 la hi vona mathikithi ya yisiwe henhla hi price. A hi nge loko ri ze hi vona lama ya hina lama a hi target ya hina hi richa target. Loko mo hlamala mi vona se thikithi ri ndla 200, mi nga hlamali, ku ta nga ri yini, ku ta ku ri timhaka ta ku thikithi se ri ya xaviwa ngopfu. Mathikithi lama ya xaviwa ngopfu, people, so possibility ya ku munhu a nga tshuka a ya khupukise mathikithi yi le henhla ngopfu, yi le henhla ngopfu. Ya mathikithi lama ya xavisa hambi swi ta ku tshama swi humelela leswi i mathikithi nga ku hi le ka fill up. Ma yi vona fill up the way yimisa yi so last hi nkarhi luwa fill up ya xaviwa mathikithi lamaya. Twana mina, se loko mo vona mathikithi ya khwezini ya karhi ku 150 or 200, mi nga zi mi hlamarini, mi ze mi languta tihlo ra ti loko ho ku ta ku ri timhaka ta ku se a hi twisisa ku leswi a hi swi lava swi fikini. So ku ta va ku ri ti-bonus. Ya xaviwa mathikithi lama ta ndlela ma hi mina vanhu va ti rhandzelaka event ya Gagashi va ta ndlisa kwini? Vanhu va ti rhandzela event ya Gagashi, va ti rhandzela Khalanga Productions. It's like that. Un'wana ku ha yena i Khalanga. Vanhu a mi la ta ni vona ni xayina himpela, swi mi swi rhandzi ku ni vona ni xayina.